lah di situ kita lai mulu lah beriman lah di padang kudus oh katulah di Al-Quran kemudian sifat jadi pandangan kepada Muhammad taratu insan Allah dan Muhammad tak ada bila dimisalkan Mencari yola de pinjai ika pada dang la hilang pulo
kasihnya. Iyo di malam denyo bisu memang kapaila denyo pulo. Daerah iyo Tanjung Ampalu iyo di situ batampenyo. Iyo itu denyo bana. Di tanggal iyo la dua bale kabato sola denyo pulo. Ya itulah di Sungai Tarik di Kayu Maran siang yo de tampenyo. Mungkin akan balago. Mayo agaklah dia baturi sampai tanggal 20 non-stop yo akan kabajago. Aku lagi di tanggal 20 memang gak jauh samparono. Ya itu dia apalagi nyucian menurut kabar dari itu. Di surat tuang tulis pun yang lubis iyo lah ia kan bertampinya. Iyo di situlah denyoban akan iyo mengambang curito. Kini kami kabar mohon. Ikut di mana iyo desar tapi dari kami salah jo janggalnya. Iyo pasangan denyoma iyo jangan menjadi apa-apa. Aku lagi iyo lah denyo kita akan masuk bulan puasa. Ya itu tersebut Ramadan, ya itu lepas hapui dosa. Maaf yo maaf dekan kita zahir yo dengan lebatinyo. Iyo itulah denyoban supaya lecuci desa parono. Itu yo bana lawe jangan. Kamila de badu. Mano tagalo ni yo mama. Hai tu yo mudo laya dia yo kakak. Ayo ayah turun sana. Orang cumando atau ninia mama. Sekarang kami meminta ulang kesalahan kami yang telah banyak. Salah cali, salah galah, salah duduk, salah jaga. Olah piala tutu isar olah banyak katuala remo bantala pica. Kami banyak, sadua lagi ganti kami. Malum lagi to balai nagari hayat tahu pe anta tapuji. Kita kemudian hari bila dua golong di pasaran rami. Walau di padang, walau di bukit tinggi, walau di Solo, walau di Pasar Sumani, Walau di Parwato atau di Talawi, walau nyotakan kita bandai buru babi. anda lagi to sapo manyapowi, hai ko lupukan nilai sapo dekanti. Nakalinya ba oleh kalau kadai nasi sekurang-kurang nyolai kawaruang kopi. Kurang
kita walunto. Tuhan kita ubi taruato patangkan kami di kaduno. Jangan lalu kau itu lari pasannya dia ngilalu pasan kanjo. Sampai juangin ni olah deratono lajo supir oto kirkan sure pulo. Ito itanyo sampai lah del sopir auto jo pulang tabang pasan kanjo. Itu bicara lewat lada udara dengan insya Allah kami menerima. Itu bana sekarang nangkol nomor lain kita udah dengan penyato. Kartunya kami memanglah dodo simpati bana kadodonya. Sampaikan bana satu kertatunya tolonglah catat deh pandang ada basamu. 83 balai doan 63 665 193. Nomor lain nampar samo nomor kedua dan ada kanju. Itu wadi ambo viola de nampunyo si kamarudin namo kontanyo. Kanju bana di mungkoi basamu boleh natarang le hadir ne basamu. 821 lejo 70 51 ampe bale ampe duo. Itulah nomor lain yang kedua nomor ketiga lekor ada pulau. Nomor dan ketiga balum ladenyo ado karena balum nalla dicetak pulo. Allah dicetak bari tahu jua kulai dalam dompet kini yang salah tanya. Kami sabuikan ko iyo renyo juo kuliah bisa yo urang lade sumando. Mama ambo pita yo ala denyo tajo katakan jai bangannya kaduo. 83 balai lejo 63 juta iyo de nallade ujongnya. Ayo anak ribu laikan ada tiga itu nomor lain ada ketiga. Nomor lang sumando lai barapo pulo mutiara minang itu julukannya. Delapan lain ribu dua anan tiga tujuh tiga anan tujuh lima anak sembilan. Itulah nomor nan para tamu Siril Asmara namo lade kontaknya. Nomor kedua dan ada kan pulau yaitu Usman itu lari orang. Itu kedua wikol lade nomornya Usman bin Affan itu lade kontaknya. 08 dua satu tujuh tiga eta bale ampe puluh ampe ada tiga Nomor ketiga lai balarapo pulo tolong lanyato kandim ko basamo. nomor ketiga dan ada mama ambo kalau mama ambo satu tak ambo deh teman biar Kalau ratu mando banyaklah kartunya beko keke anta kamana kan nambo. karena percaya kamana ke mama ayo pailah jalan ke daerah Sawalunto. Sampai baula kamana kan nambo rang kumando jua kan la kamarando. Bagi bana pita dua mama ambo di pati bana kue la kue no. Ladu sana surau juba dal kami do ala de kanjo. Ala de kamana ala de katuhan
ke lare nyo pulo la di yang ke tuang tunyo Alai di tahu lare bari tua bagi tuban lare handayo. lare ko ado na bataran na laga puega puataran na nyo Ado tarana kambyang kambyang nyone kambalim mano bataran na iti talu nyo sa gadang kapalo Mano batarana ayam banyak juo anak ayam mano na bala dang tarong pajang buwan nyo alasi ko weto mano papara durian baradora tulay gadang nyo Deko ado na marando magapejo to la kudani ko iyo nanjo kalau mati balambing masuk taruh